Le slammer qu'on va accueillir maintenant qualifie sa poésie de cri de révolte. Il se présente comme un travailleur de 20 ans, un travailleur qui travaille à la fois le texte, l'écriture et surtout la mise en scène. Un tonnerre d'applaudissements pour Giovanni Santola. Les persiennes percées par les ombres et les lumières opaques des villes, j'entends le grondement des véhicules traqués par les gyrophares des flics. D'un battement sourd, l'orage éclaire ma chambre de sa foudre et ne fissure la coupole du ciel que de sa fougue. Mais que le silence roule sur mes joues, que j'étouffe le bruit, mes jours s'essoufflent et coulent, mes fourbes, les foules me fuient. C'est par l'épais brouillard que découlent mes doutes de nuit, j'interpelle les cieux, mais toutes les voûtes me nient. Les fous m'envoûtent, l'entre s'écroule et c'est douce que j'écourte le cri, mais sous l'ampoule, l'encre s'écoule et j'écoute les gouttes de pluie. Maman, tel le tabac cramé dans le cendrier, la peur effrite mes lèvres mornes, puisque j'ai versé mes pleurs dans l'encrier pour t'écrire cette lettre morte. Car avant qu'une lame ne me transperce les veines, je t'offre les larmes que ma tristesse révèle. Depuis des mois, je suis la victime que l'école persécute, dévastée par les actes que les démons exécutent. Je suis celle dont les autres veulent balafrer la peau et que l'on marque de honte à chaque hématome. Épouvanté, j'ai tenté d'esquiver la noirceur de chaque regard, et Catin lève la tête, regarde-moi dans les yeux quand je te parle, et soulève ta jupe avant que l'on ne te crève à l'arrêt de bus, sale pute! Perdu, j'ai dévoilé mon amertume, mais personne ne m'a cru. Alors, je froisse l'épine du rêve à laquelle mes deux mains s'écorchent. Ouvre encore une seule fois ta bouche et demain t'es morte! Tu vois, maman, ici-bas, je n'ai récolté que le cauchemar d'une terre où des gosses harcelés finissent par se pendre, où des fillettes se déchiquetent les bras et se délivrent par le sang. Mais ce soir, je sème l'utopie d'un monde où la cruauté n'est plus que cendre, un monde où l'on panserait les plaies avant que les blessures s'étendent, où les mains des hommes ne gifleraient plus que la pénombre farouche, où l'hémoglobine ne giclerait plus sur le béton de la cour, où l'on colmaterait les âmes fragiles que l'écran écorche, où on écraserait la haine qui s'enracine sur les bancs de l'école, où l'on cesserait d'exalter le mal que les serpents exhortent, où l'on cesserait de traiter une gamine de pute pour les vêtements qu'elle porte, car non, maman, je n'étais pas une salope des bas-fonds, bas et talons, qui courtise hommes et garçons, bas des balcons. Au fond, je n'exprime que l'exil d'une fille désireuse de se déligoter les courbures, car dans le mille d'une cible, comment suivre le fil d'une vie dont ils ne font que détricoter les coutures? Je refuse que ma mort ne soit que le récit perdu d'un vulgaire journal vendu au coin de la rue. Je veux que cette lettre morte soit un appel à la révolte, que les profs tracent à la craie les traits d'une utopique école. Car tu sais, maman, moi aussi j'aurais tant voulu que mes doigts effleurent les pétales des roses, que les rimes de ma vie n'aient que du mépris à l'égard des proses. Mais j'ai quitté les quais. Dès lors, mon navire vogue sur l'écume. Aujourd'hui, j'ai la nostalgie d'une vie que je n'ai même pas vécue. Car je n'étais que de ces êtres mal aimés commettent les signes, alors que mes rêves filent sur les traits que les comètes dessinent. L'attente, je porte mes proches, mais eux que la bravoure les brime. Mes étoiles se fragmentent et la nuit en savoure les bribes. Et c'est au fond de mes yeux que s'estompent les braises de feu, telle la flamme que l'on aurait volée des mains de Dieu. Maman, j'emporte les courbes si délicieuses de nos sourires et laisse pour seul souvenir la joie si savoureuse de nos fous rires. C'était Giovanni Santola.